Kaunti ya Kisii Polisi Mbarati tukuliara ni gomera namo na wanabodaboda segeti kilikia Gusii stadium Kemerubelia nemo na sema ngana ringete chisako na boigo na gokinya sema ya municipality imeje kaunti ya Kisii Arati kwa na kurwa sema ni gate biruna bache ko ne sema ya municipality ngonya rego kini wo boikero na boge body ko nyara go chorwa ejuwera nyara go ikran yoborai asensemejo ase body ni go Gavana Arati biruna umwana bodaboda yo mwananyali bagari ya bene urenchire mu yoko nyara ko leto bwasi runo bwasi kwa sobo ko ribwa bono nabo umwana bodaboda rachoro ko base boda ni gobono aratwale ekerengo kilikia masomo asensemwe ye degree go se diploma nyare ribagari ya bene asensemejo aratinga kechini gamo chomwe musebe wodi yeri gomanyambe gagisesa asogote yabuna ngati ya bali bagendete go segeteri birari tindi anemona samangana linge turoberwa keroka uroko bwatani county ya Kisii nabagone county area ya Nyamira omulike to mirdede momanyi na robocho rwa senchira yowime Nomoyega obwate omosasoko omonene engaki omugavana anyora omurundia obene oyore omusubati we myaka 53 asegali atanalitibo tambe asegeka bono engaki akora omoyega asegeti kya Gusii stadium amona wanabodaboda kurwa ebunge ya Bonchari elie ya bobasi amone ya Kisii municipal aseganga yayo kubagania koigora chisako ase ebirengo byechiward elioba chigokonyeka amatuko abosyo sanchoro ibange esako tubaye. Crime cannot help us at all. Na hiyo na kitu cross sako chetu kubwatekana nobo choli we kyama gya ODM obwobole bosyo omugavana we county ya Kisii Simba Arati ni gobono esokire kobolya oborai we kyama ekyo asabolire ababwatani bonsi ba ODM gochamona ko mwamagoro buna enchera yogotinya oborai we kyama ekyo because we are a democratic country. Okay, ndande go will be prepared. Yes. Musoke ekeruwa kanonation and try nona bayaba komu kwa serikali ukimutura. Omugavana ni gobono amuragire ekyara omuliki obotambe ase serikali ya Ruto oyo obeire bosyo asokolentali ororoche imeyo muchobosongo asatebire buna nigo emerobelyo ebekire yogoita ensemo yabo bwatani baye na bono nigo agikeire egekole ekyo. Tunauliza kama wewe ni PS na umepewa kazi ndugu yangu, fanya kazi ya PS, saidia wananchi wa Kenya. Kisii is part of Kenya. Why should you make sure you have aligned a certain clique of people, a certain killer squad, that they must track, kill innocent young people in the name that they are goons? Mtu ambaye amepewa kazi ya kusimamia elimu Kenya. Wana mambo mengi ya kikao. Ndio ukarisi ndani ase chinga kecho nigo arukwana orobebero ra sensemo ya keroka oburu aberero koreta obututukano ubuna nigo bore asensemo ya Nyamira nabande bagoteba nigo bore asensemo ya Kisii ase bono amochirie omo MCA oyo mokorwa county ya Nyamira oyobeire kagosegesa chinsegi ase chiro ya keroka aso mugavana aine kebuna korengana ne koti nigo yabaete amatuko bachikonyora bagukwanira nabuna abagavana bukorwa ase county chibere elinde konyora lichibu. There is an MCA of Nyamira who is inciting wananchi Keroka to fight. We will not accept. And we expect the police to be impartial, because the court directed myself and the governor of Nyamira to sit down. We formed that committee, which we have agreed for us to have a last resolution. Nyamira n'abantu bantu abantu bakisi abantu baito nto wanja ne meko ebikongete bikego byansi bodi korwanya abantu bomye will not accept. Ngolipota lya egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanye.